Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning, January shata praw 8 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Jahpui kawn bai nhtang yu wa Myen Hpyen Gumshem Dap mawdaw hpung hpe Zupra mare hte Sani Hku lapran kaw KIA hpyen hpung ni hkap gasat nna gasat poi byin ai lam nga ai. Miwa asuya gaw Muse jarit shagit chyinghka hpaw hpang dat sai shiga. Myen Hpyen Gumshem Dap ni rim woi mat ai Mawbung mare masha ni hpe ya du hkra n dat ya shi ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 5 dap ba masat 3 dapdung ginra, Sadung ginwang, Zupra mare hte Sani Hku lapran, Numli hka Mahkrai pawt kaw, January shata 8 ya jahpaw hkying 7 manit 40 aten hta, Myen Hpyen Gumshem Dap mawdaw hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap gap gasat ai lam nga ai. Dai jahpawt hta, Myen Hpyen Gumshem Dap mawdaw hpung ni Jahpui maga de hpyen n-gun hpyen lang arung arai hte malu masha htaw sa da nna, bai nhtang yu wa ai kaw KIA hpyen hpung ni hkap gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re hpe sagawn chye lu ai. Gasat poi byin ai hta, Wa Kap bum kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni laknak kaba gap shadam ai lam nga ai majaw, Zupra mare na mung shawa dum nta wang shara lahkawng kaw laknak kaba si wa hkrat kapaw ai lam nga ai rai tim, mung masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap mawdaw hpung ni gaw, lai wa sai January shata 6 ya shani Myitkyina mapa hka kawn, hpyen n-gun hpyen lang arung arai malu masha ni htaw nna, Jahpui de rawt wa ai ni rai nna, dai shani hta sha, Nmaw Yang mare makau kaw mung, KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin ai lam nga ai hte, dai kaw na bai nhtang yu wa ai kaw ya na zawn, kalang mi bai gasat poi byin wa ai re lam chye lu ai. Miwa asuya kawn COVID-19 ana zinli a majaw, pat tawn da ai Muse jarit chyinghka rai nga ai Nandaw shagit hpe January shata 8 ya shani kaw na bai hpaw hpang sai re lam, Muse ginra masha ni kaw na chye lu ai. Jarit chyinghka hpaw dat ai rai tim, shawoi aten na zawn, mungdan lahkawng maga na masha pru shang ai lam n mai galaw shi ai re hte, madung gun rai htinglet na matu sha re lam mung chye lu ai. Miwa asuya kawn lai wa sai January shata praw 2 ya shani kaw na, jarit chyinghka ni hpe tara shang bai hpaw wa na lam, dinghkrai ndau ai lam nga ai majaw, Myen mung asuya maga na mung shawoi aten na zawn, mungdan lahkawng maga masat da ai gaiwang kata, wang lu wang lang, hkawm sa lu na matu bawngban jahkrup ai rai tim awng dang lam n lu ai re lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ni hku na gaw, lai wa sai sa chyu kaw rawng ai hte maren, Shweli, Mangshi, Yingkyang, Htinghkyung, Janghkawng, du hkra rai na, shanhte masat da ai sha du hkra, mai sa na hku me tang shawn ai, rai tim dai hpe n lu jahkrup la ai. Amai Shweli sa yang mung, Shweli rap sa na mung, quarantine ni 14 ya ai dai hku na rawng ra ai majaw e, ndai tut tang ai lam ni nga ai, lam ni. Dai re ai majaw, shanhte n lu jahkrup la lu ma ai, Myen de na mung na shadut taw hku yang a. Ya aten Miwa asuya kawn jarit chyinghka bai hpaw ya sai rai tim, Jegau kaw du hkra sha, shang ahkang nga ai rai nna, gun rai htaw la na matu laksan sha rai nna, Myen mung maga de na se ang ai lit nga salang ni kawn mung, shawoi na hte maren hkawm sa lu na matu bawngban jahkrup ding yang rai nga ai hpe mung, shi sawk munja tang madun da ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn Hpakan Mawbung mare Hpungki Jawng Wang kaw hpyen koi yen nga ai mung masha marai 11 hpe rim woi mat ai kaw na ya aten du hkra garai n dat ya shi ai lam na chye lu ai. Rim da hkrum ai hta, laksha marai mali hte amyu shayi marai sanit yawng marai 11 rai nna, ndai mare masha ni hpe KIA hte matut mahkai galaw ai nga nna n sen n hten ai majaw, rim woi mat ai lam, Mawbung hpyen yen dabang masha ni tsun ai re. Rim woi mat ai shani kaw nna nta masha ni hte matut mahkai n lu, gara shara kaw tawn da ai hpe n lu sagawn shi ai re. Ya aten hta gaw, Byuha kung de bai htawt sit da ai lam shiga gaw na ai rai tim, teng ai n teng ai hpe tup hkrak garai n chye lu shi ai nga nna mung matut tsun dan ai re. Hpakan Mawbung mare kaw lai wa sai, 2022 ning December 5 ya shani kaw na, KIA hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat gala byin nna, mare masha ni Hpungki Jawng Wang hte jinghku jingyu nta hkan hpyen koi yen nga ai gaw ya aten du hkra rai nga ai lam shi sawk amun tang madun da ai. Namdi Lamraw Yang Pat Jasam Hpung ni kawn, kani namhpam hta hkrat sum nga ai, kani lusha masha ni hpe kani dawn jasan ya ai lam, malu masha hte ja gumhpraw karum jaw ai lam ni hpe Pat Jasam Hpung ni kaw na chye lu ai. Lamraw Yang Pat Jasam Hpung ni shanhte dep hkap ai mare kahtawng hkan du hkra, kani lusha ai masha ni hpe dawn jasan ya ai lam, dut sha ai masha ni hpe mung rim ahkyak la ai lam dingyang bai galaw nga sai sha n-ga, kani namhpam kaw hkrat sum nga ai dinghku nta masha ni hpe mung hkye mawai ai lam, n-gu malu masha ni hpe dang di dang dep ai made karum jaw ya nga ai lam, Lamraw Yang Pat Jasam Komiti malawm, Sara Num Langai ya na zawn tsun ai. Ga kaning re ngu gaw, ya ten hta gaw, nang hkam hta n hkan na, anhte gaw lam shagu hta di hka rai na, hkawm sa ra ai, nang hkam lusha hte seng na mung, tinang mare buga hta grau na ma kaji ni bai n chye lusha wa na matu ma ya kaw na, kaba taw sai ni, ramma ni hte ndai sa kaba sai ni gaw arang bang law law bang da ra ngu na tsun mi wa. Lamraw Yang Pat Jasam Hpung ni gaw Namdi ginra kata nga ai, hpyen yen dabang shagu na ramma ni hpe mung, kani namhpam pat jasan de seng ai ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam, hpyen yen dabang kata hte mare kahtawng nkau hkan mung, kani lusha dup mari hpaga galaw sha nga ai masha law wa ai majaw, kani namhpam pat jasan bungli hpe ja ja bai galaw nga dingyang re lam, shi saw amun tang madun da ai.